aussi, je participe à la préservation de l'environnement. Je roule avec une auto électrique. Ça, c'est bien. Marcel? Wey, Tchombo, to pe get sa video la la, pa bliye subscribe e abonn twa. Kan to subscribe, to abonn twa lor mo channel. Pa bliye aktiv ti laklos la pou to gagn tou bann video lor YouTube. Wey, kontign get sa video la aster. Wi. Hihi! Marcel. Eh, non. To pou gagn sok de to lavi la. Komeraz la. Sa kou la koukalali la? Ki koukalali la, koukalali la? Ale. Enn, e de de, e de trwa. Oh, ti bandi. E de trwa. E de trwa. Ah, que t'en penses? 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 Eta Gabi. Que t'en penses? Gabi, oh. Sa kwa fer ki pran to kas la, sa ta? Eh, ta, mo bizin profite. Sa ta. Bizin profite, komeraz la ti blan, fer li vinn enn tipe nwar. Sa kwi la. La, mo deresi enn tigit. Asize, asize, to ta koson. Ah, asize, asize. Po koson maron. La ki parti, ti rod ale, enn bout dan so lazam, kouma dir la. Ah, se do, ale, ale, dir, ale, dir. Kisa? Ki mo resanble la? Mireille, ta. Mireille ankor. Mathieu. Mireille ou sa Mathieu? Mireille Mathieu. Li vre? Ah. C'est elle. Ah, que la paix soit sur le monde pour des millions. Eh, get isi, Dodo, get isi, get isi, Dodo. Ah, ou tir mwa laba la. Kot sa? Stade de France. Wi, mo ti pe pran twa pou Mireille, tou sa kou la. Dimoun plin tou. Eh, to panse lor la. Me sa dokter la, depi lontan, ti bizin al ferme sa. Komeraz koumsa, li pe fer, to pa trouve la. Non, pa dokter la ki pe dir twa ta, isi. Me ki isi ankor? Ah, wi, manier mo gete la. Pa enn fotograf ki'nn fer sa. Mwa mem, mo ti enn foto pli bien ki sa. Hein, inn fer sa la, fer la pa isi, sa li pe fer la pa isi, hein. Non, pa foto la, pa foto la, loto la ki mo dir twa, loto la. Ah, me ki ena loto? Ki to panse lor li? Me non, pa pou mwa sa, mo pa mem pa kone pou kisannla sa. Biento pou mwa. Loto la? Biento for me, beta. Fouti la, ale do. License nanye pena pou vir loto. Ah, bien, ena sel, nou ena nou kart bis. Ah, kot nou anvi, nou ale. To le pran 50 bis dan zourne? To le pran 200, to pran. Ah, loto sa kom lasirans, deklarasion, a to di 700 roupi to gagne la. Fouti la, ale do ta. Priye Bondie sa lotri la sorti, beta. Ase. Kouma sa lotri la sorti koumsa, to nek trouv mwa borde ar mo gro transpor divan laport. Ase. To trouv mo sofer desann, ouver mo laport. To trouv mwa desann koumsa, trap mo palto kostim koumsa lerla. Sakouy sa koumsa. Mo to trouv mwa desann dan sa loto la. Met dife dan lakaz, piti. Dife? Dife dan lakaz. Dife? Wi. Met partou? Partou li dir brile. Partou to kapav met dife. Wi. Dan to lasam osi. Brile, li dir. To lili pou brile. Brile, kouma dir sa bann zenn la. Brile, brile. Met lefe. Brile, brile. Ale, met lefe. Brile, brile. Met lefe. Ah. Be lerla enn ti zafer ki to pa pe dir la. Ah. Letan, kouma dir, dizon, nou fini. Brile, brile, met lefe. Brile, brile, met lefe. Eh, ah non. Lerla, hein. Ah, kouma kwa lamerd, mwa met dife tousala. Lerla, mo lame sansib net lerla, piti. Kot nou kouma kwa al trap dife, al met dife, al vann lefe. Ale, mwa, dizon, dizon mwa. Kot nou pou dormi? Ah, piti. Pa piti, pa piti. Hein. Mireille. Kontan sa Mireille la, hein? Wi, Mireille. Me dime, apre dime, kan mo'nn gagn sa lotri la. Me lerla mo pou ena mo loto, mo pou ena mo sato, mo pou ena mo... To osi to pou gagn to godon, to osi to pou gagn to godon. Mo pou gagne? Mo pou ena enn gran lakour koumsa, enn bel sato lor la. To krwar mo pou bliye twa? Ah, be bien sir. Mo pou donn twa to godon. Mo donn twa enn ti godon dan kwin lakour deryer laba. Ki to panse? Eh, mo pou gagn godon. Tap sa la. Eh, pa tous mwa, pa tous mwa zordi. Parski mo bizin al pran sa lotri la, to al fous soy ar dimoun la. Bon, les mwa, les mwa. Bon, mo pe al pran lotri la, ki to pou fer? To pou pran, to pa pou pran? Donn to kas, mo pran pou twa enn sel kou. Ah, se to komeraz to ta. To pe al pran lotri, mwa osi mo bizin pran. Ki sa? E taler nou toulede gagne, lerla ki arive? Be, be. Sa kantite larzan la, gard inpe pou mwa, Redo. Sa to rezonnman sa, hein? Be, bien sir, Marcel. To'nn aste lotri, mo'nn aste lotri. Hein? Nou toulede gagne sa kou la. Hein? Enn pake zwiser pa pou enn ka parey isi. Ah, mo napa lesa, mwa. Priye Bondie mo pa gagn lisien, hein? Parski si mo ena lisien, mo pou fout lisien dan goudron laba. Gete, gete, gete. Mo vinn fout twa ankor. Mo kontan mo loto. Koute. Mo godon. Mo ti godon. Met dife dan lakaz. Met dife dan lakaz. Ay, ay, ay. Oh la la. Ouf. Fatige enn zourne zordi. Kisa sa? Enn zourne bip, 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 divan laport dimoun koumsa? Ah, mo sodite pa kapav bwar, ta tronpe, tronpe. Kantite tole. Li fout mwa, li fout mwa, eh! Alo! Ki? Marcel? To'nn resi pran to loto! Mo ti trouv mwa desann dan sa loto la. Met dife dan lakaz, piti. Oh, vini la! So pogne ete sa komeraz la. Personn ouver li ki ou krwar mwa mo ouver ziska la? Komeraz, pogne nanye pena la. Kouma ouver sa komeraz la, mo pa fouti kone. Sa ki pou vinn ouver laport la. Li ape fer servis dakey, sa lot. Marcel! Ah! Ah! Dadi! Wey! Wey! Dife dan lakaz. To'nn fer sa! Hey! To'nn fer! Wey, di mwa la sa! Ki to'nn fer la? Me ki to'nn fer? Ki to'nn fer? Dife dan lakaz la. Me seki to'nn dir? Pa tomem ki dir, eski to vinn dan sa gro loto la, hein? Met dife dan lakaz? Me mo'nn ekout seki to dir. Mo'nn met dife dan lakaz. Met dife dan lakaz, wey. Si mo ti dir twa asize, to trouv mwa vini dan bel loto la, to asize, to manz malpropte. To boudin to manze. To boudin to manze. To pou manz boudin. Mo, se twa ki ti dir, tomem ki dir koumsa, kan to vini dan sa bel loto la, met dife dan lakaz. Apre, si boudin la, si to pe dir manze, fode twa, li bon, mo pou asize, mo pou manze, mwa. Mo ekout twa, seki to dir, non? Sa loto la, sa piti la inn tap ar mwa lor sime. Get mo'nn al met plak tou dan mo lipie. Sa ki fer to met plak? Sa kou la, kouma dir pase soy. Mo vini, sa kou la, to fout dife dan lakaz, Gabi. To fout dife dan lakaz, Gabi. Si mo pa ti mete, to ti pou dir mwa mo pa mete. Eta mo mete, to dir mwa mo mete. Mo bizin pa mete. Mo pa pou mete. Si mo ekout mo kouraz la, Gabi. Pa ekout li. Si mo ekout mo kouraz la, Gabi. Pa ekout li. Mo lev sa lipie plak la koumsa. Mo lev li, mo pil li dan to figir koumsa, Gabi. Pa ekout li. Mo pa fer, pa koze la, madan, sa pou brile. Fini sa plak la, non. Si to get sa video la touzour lor YouTube, pa bliye like li e like nou paz lor Facebook pou koumadir nou kapav met plis video. Pa bliye subscribe twa, abonn twa. Mersi.